Ну, Булаттар кисип иттерин өйдәбәппин. На коллекция приглашается Рамиз Гамзатов, Ставропольский край, Ахмед Ильясов, Республика Дагестан. Турар кетеген, де Кыгымынуктан Куламжон Абдуллая. Бул Токиога ытылы олимпиадага заур угуйыбы. Олох кылмычы кайбатага, олох битәксе күндә гадлы кыенеш бите, аны битәксе күндә гадә надлар баланылан заур угуйып кыен таксы бите. Онны күрдүк, де удар сыны оңган турат да. Де киси хагаланна Борон сенен киси. Дере Коннанын тимлелир, Гуламжон Абдуллаев, Ари Кахта Хурдук. Дере Ганерер. Де Ариан Тютрин. Утарлахар. Оксаваттир. Де Басхолата Литин. Тосту бутара отут хэтте гүндә болды, кимдә гына балдар. Билген Ариан Тютринга тылынан сәләти болды, кемискәне хәҗәрне хин. Үләрә диләр. Әмә хуннан тәмләнерер, Гуламжон Абдуллаев Өзбекстан дагы. Не, де, де, де. На ковре Б в красном трико борется Гуламжон Абдуллаев. Мен үтә кәлеңә тоннулар, кимдә гына балдар. Де Абдуллаев, үләр йөрен кәдерер. Чемпион Республики Узбекистан. В синем трико борется Ариан Тютрин. Команда Республики Беларусь. Город Гродно. Ариан Тютрин. Мастерского международного класса. Какого кто-то стороны хен? Спортивный клуб Стайки. Ариан Тютрин. О, он сват тату. О, кандидат Юрий Хатата Ариан Тютрин. Ариан тренируется под руководством Дмитрием Ишбаевым. Окси, а так как елен коробит? Бронзовый призер чемпионата мира. Там сатан коробит Ариан. Обладатель Кубка мира. Чемпион Республики Беларусь. Я люди хотят быть. Люди хотят. О, а так какие нам говорят, когда говорят, когда На ковре це красном углу ковра. Мир балы бедлер, Гуламжон Абдуллаевка. Гуламжон Абдуллаев. Ковер когда ты. Мастер спорта. Тренируется. О, ковер он когда когда бед. Сестра Берлин. Карины Шадаян. То, что вот тара... России 2019 года. Где Гуламжон Абдуллаевка. Синим углу ковра Ахмед Ильясов. Тулнан сәләти бәрелдене. Бәрелдәдилләр. Минута халда мәндә тима бәдәр. Дәрә. Ох. Мастер спорта международного класса. Кителли дигән арян. Лучшие спортивные результаты. Бәрелдән секунда халда мәндә тима бәдәр. Победитель первенства мира. Бронзовый серебряный призер. Гуламжон, Виатмир один, да? Гуламжон Абдуллаев. России. Ариан. Ариан, атака кирен көрер. Ох. Атака кирен, атака кирен көрер даганы. Хитери. Кил бәте бит. Күрба хәтте күндә калды. Маңдагы түймә бетере. Ариан Тютрин, Гонна Гуламжон Абдуллаев кисиләргә Ахсан 1-0га. Абдуллаев тугатыгар. 15 секунд қалды мана күтүмә бетерә. Хоннанын тәлләндерер, Гуламжон Абдуллаев. Дәрә үтәнерер, Ариан Тютрин көбер тәгәр. О, кумсават тата, онны кәнгә тәксәтер. О, туран кәлә, Ариан онны көбер тәгәр. Кемер тәгәр астара мы бит балы берде бит. Олох тигенә чүрләтә бит, тәксә үндләргә. Онны тон балынылла, Ахсан 2-0га булды. Абдуллаев тугатыгар хыңнялан. Атып сөкүндә хыңналлар, онтан дә халгы кис яхтыра. Олох тух пагае. Күстәх, охтах пагае ул илите атергәлле халын пагае. Бутчыңа җырлы хиддер. Кытанах кытанага көстәр кытанага. Онан хондонын тыны гуан баран, ике ритны гуан баран, дә көбер тәгәрне аннер хоротан. Онда кейтер ойна хаҗырлык. Вятны үлдире бит. Абдуллаев. Я икиш түймә хавал татагастылар. Я Ахсан 2-0га. О, Умсабаттан баран кәнгер. Тагыста Абдуллаев. Я беләмә хок булган халды бит, Умсабаттан ма кәнгер хүлән халды. 4-0га булды. 4-0га. Күләлир партерга. Я ти кол беләмә хок. 4-0га булды. 4-0га туара дир Абдуллаев туара бәләбәте. Эсе бал нада дир бу хала. 4-0га
2 минутә 36 көндә бар үсе дагыны. Тер Ариан үлле хына да. Дә. 4-0-га. Әме, оо, әме, умса баттан баран кене тақса тата. Эти бир нар неманы туттар. Умса баттан ма тоңлон оттан олан кенегер хүрә хатир. Субоян, идим субоян. Яра 2 минутта 9 секундә калды. Бәккә көмескәннә бүгерге Ариан бер бәтибет сите. Маңа ура хатабыдан. Дә билген Ари ыга хатибет. Кебер кете тера кала хатир Ариан. Минутта 15 калды. Бу ул Димчик Ринчинова олус әрелләхте кайбыта, онын бу ул бейкә яқпынады. Тоғы дезет, Ариан Тютерин сүрін ұтасы ачыта болар Димчик Ринчинов, ол кені бу... О, батақы керен көнді бет, ох! Бұдан оттар бат, контроллы хөтер бар. Дәрі балтыра мүйті қалыла. Дә, үрәлір, үрәлір, Ариан. Бұл көнділерге өстік үшкөрілі Ариан. Әбәтті, мүнеті үрбә қалыла, әуілі яқына да. Ол тілеған ұла көнді өтір. Мұсабатты бөт, нәр түсті көнді өтір Ариан. Мүнеті ағыз қалыла. Дә. Мүнеті қалыла, мүнеті қалыла. 4-0-ға. Дә. Қоттырын ебет, Ариан үрленна да. Олық. Қытанақ пайы ол бұғылақ туыдан ұттыр бат. Атаған қарып бұғатыр, Ариан. 4-5 секунді қалыла. Дә. Ариан, оба, атаққа келен көрір. Өсі бейді атаққа келен көрді. Дәр 30 секунді. 4 балынады, 4 балынады, дәр Арианға. 4-5 секунді, дә. Үлелер, үлелер, Арианы кірді әдер олақ кейден. Қамсатар, 19 секунді қалды. Қамсатар өт. Дәрі, бірақ сеқына да бәді өттік түйірін білебет бейгер Ариан. 9 секунді қалды. Тоқтаттылар кез. Мұныпта қантықсы өт. Бұлым Жон Абдулла әпкі. Дәрі, бірақстан көлі қынады. 9 секунді қалды. Қастыр өттір құлы. 6, 7, 5, 4. Бірақ сеқына да. Біреме біден қалылы. Құлым Жон Абдуллаев 4-0 санын Ариан Тютеріні көйтті. Құлым Жон Абдуллаев. Он завоевал первое место. Он завоевал... Третье место и бронзовую медаль. Он был весовой категории до 50 кг. Буламжон Абдуллаев. Ерген турнирин. Бион, это гиллях, бронзовую медаль. Хайна Болла.